Hallelujah. A ṭha zungzalmi kan Pathian min thangṭhatnak um ko seh. Thiang Thlarau a kan hruai zungzaltu min thangṭha ko seh. Dawtnak in kan nun ah pa dirhmun a kan dirpiak zungzal i kan nun ah ṭuanvo kan latu kan Pa Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ah hin tuzing a Bawipa nih zeitluk in dah nang le kei zong Bawipa zaangfahnak chungah kan ṭhutdir khawh vemi hi a sunglawi tuk hringhran. Kan nolh zungzal bantukin Bawipa nih a ka zaangfah ti a sullam cu keimah ka phu ka tawk lo, keimah lei ka pei keimah lei pakhat man tel loin Bawipa ṭhatnak in a nungmi ka si. Bawipa zaangfahnak le ngaihthiamnak chungah a nungmi ka si ti van i hngalh ṭhan lengmang kha a si. I Nina zeitluk dah mi thluachuak kan si hi tuzing i thawngṭha ngaimi zong nih kan van pemh lai ti ka zumhmi cu Bawipa nih hin amah sin tlau le a kan sian lo caah khan a kan chimhhrin peng, a kan cawnpiak peng. Hi bantuk zong in lam a van kan on-piak i a nungmi a bia in thazaang lak kho ding in Bawipa nih tu, tu zing zong a caan ṭha a kan pek ṭhan. Hi vialte hna zong hi Bawipa zaangfahnak a ngan tukmi a si. Pathian bia hi chim kan duh zongah Thiang Thlarau nih a kan umpi lo ahcun kan chim khawh lo caan phan te lai i ngaih kan duh zong ah hin Thiang Thlarau nih a kan hruai lo ahcun ngaih khawh lo caan a phan te ṭhiamṭhiam la. Cucaah cu ka lakter duhmi cu a caan Bawipa na kan zaangfah lio i a nungmi bia Bawipa na kan hrawmmi hi mi thluachuak taktak kan sinak cu si. Pathian bia hi kan duh cu si lai lo nain kan herh taktakmi a rak si. Hi minung tampi nih cun kanmah thinlung nih a duhmi tu kha kan zawn hnawh men ko lai nain Bawipa nih a dawtmi a fale cu amah thinlung zawn hnawh kho dingin hi bantuk caan ṭha a rak kan serpiak ṭhan lengmang. Te Bawipa thinlung zuan hnawh hi zeitik hmanh ah i chir bal lomi thil a si. Sihmanhsehlaw mah thinlung zuan hnawh hi zeitik poah i chir lengmang mi a si. Cucaah cun Bawipa nih hmailei kan nunnak kan i chir sual nak hnga lo nihin ni ah hin kan herhmi mana kha Bawipa nih a kan pek ṭhan lengmang. Atu zing zong ah Thiang Thlarau sawm buin rak ngai ding ah Jesuh kan sawm hna. Le kan chim zai bantukin Pathian pennak chungah kan um kan ti tikah hin kan tlin ruangah kan um Pathian pennak kan luh cangka in kan tling ti kha si lo i Pathian pennak kan luh cangka in chambaunak tu kha kan i thok i chambaunak kan i thok ti tikah chambaunak hngalh hram kan i thok tinak Pathian cu kan rak kan minung cu kan rak chambau peng ko nain Pathian pennak kan luh tikah cun chambau minung zeitluk in dah Pathian hmai ah mu minung hmai si loin Pathian hmai ah zeitluk in dah mi chambau kan si ti kha a van kan hngalhter colh. I cuka cuka cu cun nawlngeihnak kan kan kal cuahmah tikah hin cuka zawn thazaang lak thazaang lak ti ka duhmi cu nawl a ngaimi lungput taktak nih cun nawl kan ngaih lo zia kha kan van pemh chin lengmang. Nawl a ngai taktakmi lungput nih cun nawl a ngaih lo zia kha a pemh chin lengmang. Khatlei ka chim cun a tlin lonak aa hngal chin lengmang i a sualnak aa a sualnak kha aa hmu chin lengmang. Cucaah cun nawl a ngai taktakmi lungput lawng nih hin sualnak a hmuhter khawh. Lai nawl a ngai taktakmi lungput lawng nih hin mah sualnak chung le a rak thupmi khatlei kan chim cu cun mi sual a hmu tawntu mi hin a pal deuh a ti tawntu khatlei kan chim si cun mi nun a cohlang mi mi nun cohlan lo ding tiang in a kan thinlung rian ṭuan tawn tu khi a rak i thupmi sualnak kha rak si a rak i thupmi sualnak ka ka chim duhnak cu Bawipa nawl na ngei deuh deuh tikah hin khi na chung le a tone i na rak philh cangmi na rak hngalh ti lomi tiang khi tiang khi Thiang Thlarau nan bawmh lai i nawlngaihnak nih khan na chung le in nawl na rak ngeih lonak le khatlei ka chim si ahcun a Bawipa hmai ah ai tlum lomi le Bawipa thinlung i hmunhma a la kho lomi thil Bawipa thinlung a lawmhter lotu thil na rak hngalh lomi tiang khi an chuahpiak thluahmah an chuahpiak thluahmah le ka langhter cu ruangah cun Bawipa a ṭhat tuknak tiah ka nunnak ka hmuh khawhmi cu kei hi mi chambau ngaingai ka si i a zei ka ti a lam kip in ka chambau kei hi le kha tikah nawl ngaih kai thawh tikah hin nawl ngaih kaa thawh tik hin ka fian chin lengmang mi cu zeitluk in dah nawl ka ngei lo ka fiang chin lengmang ka nawl lai mu nawl ka ngai nawl ka ngaihnak nih hin nawl a ngai lomi ka si kha a ka pem a ka pemter chin lengmang le le ka langhter duhnak cu cu nawl a ngai lomi ka si a ka pemter chin lengmang ti a sullam cu ka chunglei i zei ka tala Pathian hmai i nawl ngei ka pem hlan i zei a ka rel lomi minung phung pei si ko cu minung nan tuah cio ko cu teh hodah minung cu a tling ti sawsawh in ka rak simi kha si ti loin thil fate tiang in thil fate tiang in nihin ah ka nunnak ah. Zei ka ti la Bawipa he pehtlaihnak ah dawntu a si ruangah lawmh ding tluk ai lawmh khawh lo vialte hnangam tuk kan kan hnangam khawh lomi vialte Pathian nih thangṭhat ding tuk ka thangṭhat khawh lomi vialte kha zei ka ti la nawl ka rak ngeih lonak nun khi hlanpi ka chuak an te ko si mu ka chuah ka in zei ka ti la nawl ngeih lonak nun ka rak ṭhan lengmang mi le nawl ka ngeih lonak nun a rak i chawnh lengmang mi kha nawl ka van ngeih deuh tikah oh hi tluk maw nawl rak ngei lo hi bantuk nawl ka ngei lo timi tiang hmanh siseh culawng hmanh si loin nifatin te ka ka hlan lio ah hin nawl ka ngai ko rua ti ka ruah lio i nawl ka rak ngeih lomi nun vialte kha a van ka hmuhter thluahmah. Le nai ah kan farnu nih pakhat bia chimmi cungah khan nawlngaih timi he pehtlai in thazaang tampi ka van lakmi le keimah nun zong ah thar in thar in Bawipa nih a ka van ka chanchuah ṭhanmi cu Bawipa nawl ka rak ngai rua ka rak timi hi keimah nawl ka rak ngai a ti. Bawipa nawl ka rak ngai rua ka timi hi keimah nawl ka rak ngai timi kha a fiang kho taktak a fiang kho tak. Zeirongah caan tampi ahcun nawl kan ngai kan ti tik hin kanmah thinlung nih a hmuh khawh tiang lawng kha nawl ngai kan i thim. Kanmah thinlung nih a cohlan khawh tiang lawng kha nawl ngei kan i thim. Kanmah thinlung nih a phanhmi tiang lawng kha nawl ngei kan i thim. Khakha nawl ngeih a rak si lo. Khakha cu mi vialte nih an rak phanh cangmi kha si. Pennak chung a ummi nawl ngeihnak rak si lo. Khakha cu minung thinlung nih ai thim khawhmi nawl ngeihnak tiang lawng rak si. Thiang Thlarau bawmhnak i nawl ngeihnak ai dang. Thiang Thlarau nawlngeihnak kan timi cu minung thinlung na phanh ti lomi, na nun na phanh lomi, na ruahnak na phanh lomi, na hmuh lo na hmuhnak na phanh lomi kha Thiang Thlarau nan hruai cang. Cucu biatak kha a si, Pathian thinlung kha a si. Cucaah cun Pathian thinlung i nawl a ngaimi sinak kha nihin ni kan zuan hnawhmi cu si. Mah thinlung tiang i nawl a ngaimi si si loin pa thinlung i nawl a ngaimi sinak kha pa lawmhtertu cu si. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah hin kan nunnak ah pa ai lawmh taktak lo si si ahcun kan nunnak zong ai lawm ai lawm tak kho lo. Cucaah pa lawmhnak tu nih hin fale he a kan lawmhter zungzal. Pa lo cucu pehtlaihnak ruang a si. Pehtlaihnak pehtlaihnak kan chim lawng cang kha. Cucaah Bawipa a ṭhat tuknak cu na si ti si ahcun kha bantuk in Thiang Thlarau nih van kan bawmh tikah khan kanmah nun ram i Pathian hmai kan tlin lonak kha a van kan hngalhter ṭhan tikah Bawipa nih caan ṭha a kan zaangfah lengmang mi cu ngaichihnak ding lam a kan on piak lengmang. Cucaah cun nawl kan ngeih lonak hi ngaichihnak in teinak ding caah Bawipa lam a kan on piak mi hi Pathian zaangfahnak a ngan takmi si. Cucaah cun ka dawtmi unau hna, nihin ah kan palsualnak hnga lo ngaichihnak tling nih nun a damter timi leikap in kan thinlung vun chel ti ka duh. Ngaichihnak tling nih nun a damter. Ngaichihnak hi a herh zungzal. Ngaichihnak a herh zungzal. Le hika zawn ti ah hin Cathiang zong van kau ṭhan dingah ka van in sawm hna i a herh si ahcun tam deuh zong kan van kau te lai i hika zawn ah van kau hmasa ti ka duhmi cu vei kha fapa tlau pa kong kan hmuhnak i Luka thawngṭha 15 Luka thawngṭha 15 a me pasarih Luka thawngṭha 15 a me pasarih A khan zei bia dah kan hmuh ti si ahcun cu bantuk ṭhiamṭhiam in ti ngaichih a herh lomi miding 99 nakin a ti. Ngaichih a herh lomi minung 99 nakin ngaichih a herh lomi timi cu kan va herh dih ko hnga nain zei ruang dah ngaichih a herh lomi a ti ti si ahcun nawl ka ngai ko rua tiah aa ruahmi kha an rak si cu. Nawl ka ngai ko rua ti aa ruahmi kha ngaichih a herh lomi kha an rak si. Kan nolh lai maw? Nawl ka ngai ko rua. Cucaah cun nawl a ngaimi lungput nih hin nawl ka ngai ko ti bal lo. Nawl a ngai taktakmi lungput nih cun nawl ka ngai lo timi tu hi a hngalh peng. Nawl ka ngai kho lo ti hi nawl a ngaimi lungput dirhmun cu si. Kei cu nawl ka ngai kho hrimhrim lo ee timi tu hi nawl a ngai taktakmi lungput cu si. Cucaah ka zon ti cu bantuk thiamthiam in ngaichih a herh lomi a ti ngaichih a herh lo timi cu na si ti si ahcun a sualnak aa hmu lomi kan si cu ti a sualnak aa hmu tak lomi a sualnak aa hmu tak lomi a si cu bel kan duhmi um ka sualnak kaa hmu misual bak ka si na ti si ahcun ngaichih dingmi na hngal maw a zeitin ah nai kheng nai ngaichih la ngaichih dingmi na hngalh ṭung lo si ahcun misual ka si na timi kha Bible nih chim sawmi si Thiang Thlarau nih bia an ruahmi si lo Thiang Thlarau nih an chawnhmi a si lo cucaah cu bantuk ṭhiamṭhiam in ngaichih a herh lomi mining 99 hna nakin a ti. Aa ngaichihmi misual pakhat ruangah vancung khua ah lunglawmhnak tam deuh um lai tiah a ti. Zohhmanh le ka zawn ah hin aa ngaichih duh lomi khalei ka chim si ahcun ka ding ko ka ṭha ko nawl ka ngai ko mu nawl ka ngai ko a timi 99 nak hmanh in a ti. Aw mi pakhat te aw kei cu mi chambau ka si nawl ka ngai kho hrimhrim lo nawl ka ngai kho hrimhrim lo nawl ka ngai kho hrimhrim lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah nawl na ngeih taktak ko si ahcun nawl na ngeih lo nai fiang chin lengmang la tinak. Nawl na ngeih taktak ko si ahcun nawl na ngeih lo kha naa fiang chin lengmang lai i nawl na ngeih lo naa fiannak nih khan zeidah chuahter lai ti si ahcun sual ngaichihnak sual ngaichihnak aw Bawipa ka zawn te kha nawl ka ngai lo rak ka ngaithiam aw ka zawn te keimah lung kai rin sual rak ka ngaithiam aw kha zawn te ah khan mi sual ka phawt sual rak ka ngaithiam aw kha zawn te ah khan nun an ka cawnpiak tikah ka thin a hang sual rak ka ngaithiam aw kha zawn te ah khan nun an ka chim tikah ka cohlang kho lo rak ka ngaithiam kha zo hmanh u. Cucaah cu ka langhter duhnak cu nihin ah hin sual ngaichihnak ruang ah hin a ti zeitluk in dah vanram ah lawmhnak a tam a ti. Sual cucaah cun sual ai ngaichihmi pakhat te sual ngaichih timi nan fiang ko cu ti. Sual ngaichih cu nawl vei ah sual i hmuh lo in ngaichih khawh si lo cu. Sual i hmuh lo ngaichih khawh si lo cu. Cucun ngaichihnak nih thinlung a damter taktak, nun a damter taktak khuaruahhar in kan sualnak hi kan i ngaichih lo a si ahcun nun a dam kho tak lo. Nun dam kho tak lo. Minung tampi cu kan kan palnak kan hmu lengmang nak in ngaichihnak ah khan kan thinlung dah kan zuan hnawh ti lo. Ngaichihnak in thinlung dihlak zuan hnawh kha a herh taktak mi cu si. A biapi taktak. Cucaah Luka thawngṭha ṭhiamṭhiam ah khan panga a me panga sorry a ngan panga a me 31 ah Jesuh nih a chimmi bia ka van rel to lai mu. Ka khan Luka panga 31 ah Jesuh nih a chimmi cu Jesuh nih a thawh hna i ti a dammi nih sibawi an herh lo ee ti a zawmi lawnglawng nih an herh a ti a zawmi lawnglawng nih an herh kha cucu a dammi a dammi timi kha amah thinlung ah lawng ah si loin a Bawipa thinlung ah si lo mah ka zawn te khan mu a zawmi lawng nih sibawi hna timi kanmah thinlung a si zia kha ka van chim duh na si ka zawn te khan zoh hmanh u sualnak ka ngei lo tiah aa ruatmi hna kha a ti a me 32 ah khan sualnak ka ngei lo tiah aa ruatmi hna kha i ngaichih u ti awk a rak ka ra lo ee a ti Sualnak ka ngei lo tiah aa ruatmi hna kha nihin ah teh ka dawtmi unau hna biahal kan duhmi hna cu nawl ngaih kan i thim cang caah nawl kan ngaihnak hin teh sualnak ka ngei lo kan ti ve sual maw? Cun teh nawl a ngai lomi nak in teh kan tling deuh maw? Nawl a ngai lomi nak in teh kan ṭha deuh maw? Cucaah mah ka zawn te um nih cu sualnak ka ngei lo tiah aa ruatmi hna kha ti i ngaichih u ti awkah ka ra lo a ti. Amak taktak ka zawn hin. Cucaah cun sualnak Bawipa nih hin sualnak aa hmu lomi ngaichih a kan fial lo. Nan sualnak nan hmuhmi kha i ngaichih u ti. Sualnak aa hmumi cucaah cun Thiang Thlarau nih kan sin rian a ṭuan paoh ah Kanmah sualnak a kan hmuhter caah cu kanmah sualnak a kan hmuhter lawng si loin ngaichih awk rian kha a kan pek. Cucu ngaichih cu kanmah rian a si. Sualnak hmuhter cu Thiang Thlarau. Thiang Thlarau na kan bawmh. Sihmanhsehlaw sualnak i ngaichih cu kanmah le rian si. Chim duhmi cu naa ngaichih lo ahcun na ṭhang lo. Thil hi caan tampi ahcun kan i ngaichih taktak lo caah kan nun a ṭhang lo cu kan sualnak kan hmu lengmang tawn cu Thiang Thlarau kan bawmh caah kan sualnak kan hmu caah kan rep lo cu kan nun hi kan rep lo cu le nun i rem lo i sualnak i hmu lengmang kha pakhat man nun ṭhang lo pakhat man nun ṭhang lo cucaah minung cheukhat cu Pathian pennak ah nan um ko na nan nun ṭhang lo nan nun ṭhang lo ka sual ka pal nan ti peng ko na nan rem lo tikah nan nun ṭhang fawn lo Cucaah cun ka langhter duhnak cu nihin ah nun na remh ṭung lo ahcun nun a ṭhang thiam lo i nun a ṭhan ṭung lo si ahcun Pathian sunparnak a lang kho lo. Pathian sunpar a lang kho lo. Cucaah cun nun remh hi a biapi taktak ee ti kha van langhter ka duh. Sualnak kan ngei lo ti aa ruatmi hna ngaichih u ti awkah ka ra lo. Misual mi hna tu kha i ngaichih u ti kawh awk tu ah ka ra ee a ti. A buaktlak in minung tampi nih Bawipa Jesuh cu misual ca ra kan ti ko nain. A chungmuru kan van pur deuh si ahcun misual ca si loin a sual aa aa hmu i aa ngaichihmi hna ngaihthiam ding caah ka ra ee ti khi si. Khat le kan chim cun a sualnak aa hmu i aa ngaichihmi hna caah a ra timi kha hika zawn te hin a van langhter. Cucaah mah ka zawn ah hin pakhat te van langhter ka duhmi cu tin a si ti si ahcun Vei kha Joseph le a unau ah khan pakhat te van langhter ta ka duhmi cu an sualnak an i hmuh ruangah Joseph thinlung ah zeitluk in dah Bawipa nih rian a ṭuan timi te kha van langhter ta ka duhmi te um. Cucu nan kau duh sual si ahcun Genesis 42 a me 21 ah khan kan hmuh. Le Joseph tuanbia cu nan theih tuk cang bantukin a ule nih zei bantuk ruahnak ṭhalo dah an ngeih i cuticun Pathian khuakhannak chungah Joseph cu an leirawi i thil an tuah timi khan an hmuh dih. Mah ka zawn ti ah hin Bawipa nih bia van ka ruah ṭhanmi cu a me 21 Genesis 42 a me 21 ah khan pakhat le pakhat kha a ti cu pakhat le pakhat kha a ti. Kan nau cung i ṭhatlonak kan rak tuah kha kan rak palh taktak an ti. Zoh hmanh u. Kan nau cung i ṭhatlonak kan rak tuah kha kan rak palh taktak. Kan rak palh taktak. Atu cu an nun an hmu cang. An nun an hmu. An nun an hmu. Ka dawtmi kunau hna. Nihin ah hika zawn ah hin van langhter ka duhmi cu a luan ciami kha an hmuh cakal a luan ciami. A luan ciami i an nau cung i ṭhatlonak an tuahmi kha an rak hmuh. An nau cung ṭhatlonak an rak tuahmi kha. Cu tikah cu ṭhatlonak an tuahmi an hmuhnak ahcun zeithil dah hong cang ti si ahcun ka rak tuah kha kan rak palh taktak a ti. Ka bawm ko sawh u tiah a kan nawl i ti. A harnak kan hmu ko nain a bia kha kan rak theih duh lo kha. A harnak kan hmu ko nain a ti. A bia kha kan rak thei duh lo ee a ti. A harnak kan hmu ko nain. Cucaah ka langhter duhmi cu hika zawn in Joseph a unau pawl nih khan an nau Joseph cung i an tuahmi sualnak kha an i hmu. An i hmu. An i ngaichih. An i ngaichih. Cucaah cun Kha ruangah khan ti atu harnak kan phak hi a si tiah an i ceih. Kha zoh hmanh. Atu harnak kan phakmi hi cu ruangah cun a si ee ti an i ceih ee ti kha zoh hmanh. Cucaah cun ka langhter duhmi cu harnak an tonmi kha harnak an tonmi kha midang an puh ti lo. Aw, hika zawn te hin kan nau cungah thil kan rak tuahmi te kha nihin ni ah hin teirul chamtu Pathian nih teirul a kan chammi si. Teirul chamtu Pathian teirul a kan chammi si. An ti le an lung a hong fim. An lung a hong fim. Ka dawtmi ko nau na. Nihin ah kan tonmi thil vialte hi Kan hmaika lawng nihin lawng i kan zoh sual i a luan ciami nun i bih ṭhan lo ahcun caan tampi ahcun kan tonmi hi aw kha lio kha lio kha lio kha lio kha lio i nawl ka rak ngeih lomi a si ti kha pemh loin kan pawngkam ka sual phawt foi te. Kan pawngkam i cung i lungfah foi te. Ka dawtmi kunau hna, nihin ah hin aw zeitluk in dah a biapit. Annih cu thil an van ton tikah khan, thil an van ton tikah khan an van i hmu colh. Aw cucaah khat lei ka chim si ahcun hi kan tonmi kanmah tuahmi te si ko. Kanmah kan zummi te si ko. Kanmah sualnak te si ko. Aho ruang hmanh a si lo. Aho ruang hmanh a si lo. Hi thil kan tonmi vialte hi aho ruang hmanh a si lo. Kha bantuk in Kan nau cung a rak thil dor tuah hlah usih law cu hi thil kan tong hnga lo. Hi thil kan tong hnga lo. Cucaah cun hi thil kan tonmi hi kanmah tu mi te kan zummi si ko timi hi zeitluk dah hmual a ngeih ka dawtmi kunau hna. Hi thil nih hin zeitluk in dah anmah nun ka sualnak a hmuh tikah an naupa cungah zei bantuk lungput dah an ngeih. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin nifatin te kan nunnak ah kan tonmi thil vialte hi kan tonmi thil vialte hi Nawl a ngaimi thinlung nih cun kan nunnak lamthluan mu kan nunnak kan lamthluan i nawl kan rak ngeih lomi Bawipa he kanmah karlak in kan i pehtlaihnak ah chunglei leng siseh chunglei chunglei lungput in siseh lenglei tuah tuahnak siseh Bawipa kan rak lawmhtermi lo dermi vialte kha a hong lang thluahmah le kha a hong lang thluahmah kha a hong lang thluahmah mi nih khan Ai ze zeitluk in dah mi chambau ka rak si, zeitluk in dah misual ka si ti kan van i hmuh chin lengmang i Bawipa ka ngaithiam kan van ti tikah lawmhnak tling taktak um. Sual ngaichihnak nih hin zeitluk in dah lawmhnak kan nun ah a phurh timi hi kei cu ka hmurka ka chim thiam lo. Mah sualnak i hmuhnak nih hin zeitluk in dah nun a damter. Cucaah cun mi pakhat hmai ah ka palh tuk ee keimah palh si ee kan rak ti tikah hin fiang te kan chim si ahcun kanmah nih thluachuah kan rak co deuh. Kanmah nih lawmhnak rak um deuh. Cu ve bantukin midang nunnak zongah lawmhnak a tam chinchin ve. Cucaah hika zawn ti ah hin atu i Luka thawngṭha 15 ah khan van langhter ṭhan ka duhmi cu a melei sarih te kha van rel ta ka duh. I fapa tlau pa ngaichihnak kong ti ah khan zei bantuk ngaichihnak in dah a kir timi te kha ngaichihnak lungput te kha van langhter ka duhmi cu si. Hika zawn ah hin a donghnak ahcun a ti a lung hong fim i a ti a lung hong fim i zeidah lungfim kan ti lengmang Bawipa lung lungfim Thiang Thlarau na kan bawm i kan lung a fim tikah cun Bawipa hmai i kan sining a hong lang lengmang Bawipa hmai i kan sining a hong lang lengmang ka pa kuli vialte hmanh nih ei cawk lo ei awk an ngei kei vial hi ka hin rawl ṭam in ka thi cuahmah Ka tho lai i ka pa sinah ka kal lai i ka pa Pathian sin le na sinah ka sual cang. Ka pa Pathian sinah le na sinah ka sual cang. Hika zawn te fapa tlau pa a thinlung hi ka duh ngaimi cu Pathian sin le ka pa na sinah ti cu. Pathian sin lawng si loin minung sin zongah Pathian sin lawng si loin kan nupi le sin zongah Pathian sin lawng si kan vale sin zongah Pathian sin lawng si loin kan fale sin zongah ngaihthiam hal a hal a herh khawh ning patak khuaruah bak si. Cu sa ka chim mi cu sualnak a hmu taktak mi ai ngaichih taktak mi cun ngaihthiam hal kha an harh bak lo an harh bak lo. Cucun ngaichihnak ting taktak nih khan ngaihthiam halnak chung a kan luhpi tikah khan ngaihthiam Bawipa ngaihthiamnak taktak kha kan sin a phan i Bawipa ngaihthiamnak taktak nih a kan lung a kan lawmhter kan lung a kan lawmhter cucaah na fa ti awk man a kaa tlak ti lo a ti mah ka zawn ti hen mu hi kei kei hi ka lungput kuar tukmi cu sual ngaichihnak nih zei bantuk nun kha a pek ti si ahcun na fa ti awk man a kaa tlak lo a ti le a hmai hngal lo a hmai hngal lo Caan tampi cu Pathian hmai kan hmai hngal tuk sual cu kan hmai hngal tuk sual cu minung tampi hi hmai hngal te hna hi sualnak i hmuh lo ruang a si cu hmai hngal ding a si lo zeitik hmanh ah na fa ti awk hmanh ah kaa tlak lo na kuli pakhat bantukin ka chia ve ko ka ti lai ti a ti Zohhmanh u, a nun aa hmuh khawh ning khuaruahhar a si. Aa ngaichih khawh ning cu ngaihchihnak tling taktak nih zeitluk in dah kan chung le a kan hmuhter i kan chung le kan hmuh tikah zeitluk toidornak ah dah kan hruai. Zeitluk toidornak ah dah kan hruai timi kha langhter ka duhnak a si. Zeitluk toidornak dah kan hruai. I ka ti lai, cucaah a tho, cucaah a tho i a pa sin lei ah a kir ee a ti kha zohhmanh u. Cucaah ti Sihmanhsehlaw a pa nih khan ti khanak man khan van rel i a tang ah khan van duh ka van rel duh deuh 31 tu kha ka van rel tu la mu 31 tu zei ti ti ahcun a pa nih khan hitin a ti ti 31 ah khan mu cun a pa nih a leh i ka fapa nang cu ti A upa kong a chim i sim ka zawn te mu. Ka fapa nang cu inn ah um zungzal mi na ka ngeihmi vialte cu ta a si dih. Sihmanhsehlaw na nau cu ti a rak thi i pei atu cu a nun ṭhan cu ti a rak tlau i pei atu cu hmu ṭhan a si cu cucaah cucaah kan thlathlo i kan i lawmh awk a si hrim ko tiah a ti a ti cucaah cun mah ka zawn ti ah hin zeidah ka van langhter duh ti si ahcun nihin ni ah hin kan i ngaichihnak nih pa thinlung kha zeitluk in dah a lawmhter timi kha hika na kan cawnpiak ngaichihnak tling nih zeitluk in dah pa thinlung a lawmhter kha cucaah cun ka langhter duhnak cu nihin ni ah hin nifatin te kan ngaichihnak ngaichihnak tling nih nun a kan remh zia ngaichihnak tling nih pa thinlung i lawmhnak a phurh zia. Cucaah nihin ah nangmah le keimah zong nih hin nangmah le keimah zong nih a chetan ahcun kan nupi le ti khi An palhnak kan hmuh tikah i ngaichih hna selaw ngaihthiam ka hal hna seh ti hi kan rak bawh lengmang cu. I an sualnak an van hmuh lawng hmanh si loin ngaihthiam an van kan hal tikah zeitluk in dah nangmah le keimah thinlung zong a dam. Nina fale zong an sualnak kan hmuh hna tikah ka fapa nih hin a sualnak i hmu selaw ngaihthiam ka hal selaw timi kha pa thinlung nih a bawh zungzal. Cucaah an sualnak an van hmu i ka pa ka nu ka ngaithiam an van ti ahcun kan thinlung a dam bak. Kan thinlung a dam bak. Cucaah cun ni na sual hmuhnak le ngaichihnak le ngaihthiam halnak nih hin zeitluk in dah pehtlaihnak a damter i zeitluk in dah thil thinlung a damter timi kha a fiang taktakmi a si. Cucaah cun ka langhter duhmi cu Thiang Thlarau nih a kan hruai kan ti lengmang tikah hin nannih nih Thiang Thlarau rianṭuannak hi zeitindah nan hmuh ve ning a si timi cu ka hngal lo nain keimah nunnak ah Thiang Thlarau rianṭuannak ka pemh tukmi cu ka chambaunak, ka tlinlonak kha fiang tuk a kan hmuhter. Nihin ni evangelist pakhat dirhmun zongah thla thla cam ding tu ka cam khawh lonak, nun thlak ding tu kai thlak khawh lonak vialte, ka unau sin zongah ka biachim holh rel vialte zong daithlang ngai i ka chim sualmi vialte siseh, ka um tu ka huaiher i ka palhmi vialte siseh, ka kha ni fatin te Bawipa nih a ka hmuhter ko. A ka hmuhter ko. Cucaah ka langhter duhmi cu cucaah ngaichihnak khan Bawipa nih a ka kirpi ṭhan lengmang. Ngaichihnak khan Bawipa nih a ka kirpi ṭhan lengmang. Cucaah hika zawn te ah hin pakhat van langhter ṭhan ka duhmi te cu Peter le Jesuh an i tonnak ko zawn te ah khan Peter chimmi ka lung a ka tong tukmi te um caah khan pakhat tein van in hmuhsak ka duhmi hna te hna um. Le ka zawn te ah hin Peter Peter kha Bawipa Jesuh i ton tikah nan duh si ahcun Luka panga ṭhiamṭhiam ah khan um mu. Luka panga a hme pariat tiah khan kan hmuh lai mu. Hika timi cu Simon Peter nih cucu a hmuh tikah ti Jesuh hmai ahcun a khup ah bil i a ti. Bawipa, ka kaltak ko, ka kaltak ko. Amak tak te ka zon hin ka kaltak ko. Amak ngaingai. Ka kaltak ko. Kei cu misual ka si, tiah a ti. A sualnak a hmu taktakmi nih hin Bawipa ka kaltak ko. Hi kan misual mi mitlau pa zong nih na fa si awk kaa tlak lo a ti kha. Na fa si awk ah kaa tlak lo. Nihin ah hin ka fa na si ti kha kan duh tuk cu mu. Nang nangmah le kei nih cun Pathian nih khan ka fa na si ti kha kan i phorhlaw tuk cu mu. Asinain sualnak aa hmu taktakmi hna lungput. Cucaah zohhmanh law Moses kha zeitluk in dah aa tangdor ti si ahcun Bawipa nih kan hman lah a ti ah khan dawkaw Bawipa a si kho lo ee, kei cu ka tling lo ee, kei cu leichum ka a ka si ee, a ti cu. Nang le kei cu Bawipa hmanmi si kha kan duh tuk cu. Bawipa hmanmi si kha kan duh tuk. Le hika zawn ah hin Bawipa hmanmi si kan duh tuk caah zeidah hong cang lengmang ti si ahcun Satan nih a kan hlen lengmang. Satan a kan hlen lengmang. Bawipa hmanmi si cu ṭha, duh cu ṭha lo maw ti kha nan ti ko lai nain Bawipa hmanmi si na duhnak lungput te kha na zoh ṭhan sin na fiang ko la. Zei ruang dah Bawipa hmanmi si khi na duh? Caan tampi ahcun kanmah sunparnak ca dingah caan tampi ahcun minung thinlung i hmunhma kan lak duh dak ding caah minung upatnak le thangṭhatnak hmuh kan duh caah minung nih lawmh kan duh tawn caah Dawkaw, Bawipa mi sinah kan duh tawn cu caan tampi ahcun. Bawipa nih a hman tuk ti hna kha kan i phor kan i uar tuk suan tawn cu. Bawipa nih a hman bak timi dirhmun kha Laimi tampi nih kan zuan hnawh tawn. Ka dawtmi kunau hna. Cunak chak hmanh in nihin ni ah hin Pathian mah hin teh nang le kei nih Peter bantukin Bawipa kei cu misual ka si ka kal tak ko. Kan ti maw? Moses bantukin kei cu leichum ka ka si. Bawipa na caah ka tling lo kan ti maw? So man cucu Bawipa na kaltak siang lo mi si cu. Moses kha mak tuk cu. Moses nih khan leichum ka ka si e ka kaltak ko a ti deuh deuh le Bawipa na siang lo deuh deuh. A siang lo deuh deuh. Nangmah lo cu si kho lo ti bak ko. Zeitluk in dah aa tang dor i aa thlak ti kha. Aa thlak ti kha. Zoh hmanh u. Nihin ah hin teh minung tampi nih teh hmunhma nan pek tikah hmunhma nan pek ah thiam nan coh tikah kei cu ka tling lo e kei cu ka tlak lo e nanmah tu si law nanmah tu si law tiah hoi kan hoi maw asiloah nangmah nih dah hmunhma lak kha na duh ziar ve thinlung in na thinlung in Hmunhma ṭha kha na thinlung nih a zuan hnawh sual maw? Cun mi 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 sin i van cuan deuh kha na zuan hnawh sual maw? Cucaah cun Pathian bia ṭhiamṭhiam a timi cu zeitluk in dah ka fim ti a langhter duhmi cu amah le mah kha a mual a pho e ti. Ka dawtmi kunau hna. Hika zawn ah hin zeidah van langhter ka duhmi si ahcun nihin ah zeitluk in dah kan nun hi Thiang Thlarau bawmhnak in kan hmuh khawh i zeitiang in dah kan ngaichih khawh. Ngaihchihnak tling taktak hi kan nun ah kan kalpi kho maw? Ngaihchihnak tling taktak he nifatin te Bawipa sin kan hmuhmi nun hmuhnak Thiang Thlarau nih a kan cawnpiakmi nun hmuhnak tangah kar kan hlang kho maw? Cucaah ka dawtmi kunau hna, caan tampi ahcun Kan nupi le kan vale an si zongah an sualnak kan hmuhmi aw ka palh an ti ko zongah ka ngaithiam an ti hlan ahcun kan thinlung dam tawn lo caan tampi ahcun an sualnak kan hmuh ko zong ka ngaithiam ti kan hngak lengmang. Zeiruangah ka ngaithiam tinak nih khan sual ngaichihnak taktak langhter cu. Le atu zongah biahal kan duhmi hna cu Na va cungah na tuah sualmi zong va si ko seh, na nupi cungah tuah sualmi zong si ko, na hawikom cung zong va si ko seh, na fa cung zong va si ko seh. Hi cu keimah palh bak a si timi kha Thiang Thlarau nih an hmuhter a si ahcun a si ane te nangmah le na simi ngaichihnak in aw ka va ka dawt ka ngaithiam aw ka maw rak ka ngaithiam aw ka kawi rak ka ngaithiam timi te kei nautat maw timi te kha langhter ka duh. Cu ka langhter duhmi cu ni na ngaihchihnak tling taktak ni cu nautatnak a ngei lo. Nautatnak ngei lo. Nautatnak ngei lo tein keimah pal si rak ka ngaithiam tiah kan ti khawh. Atu Laimi tampi hi rak ka ngaithiam timi kan bau taktak. Kan bau taktak. Keimah pal si kan ti tawn ko nain rak ka ngaithiam ti nak um lo si ahcun mi thinlung a dam kho lo. Mi thinlung dam kho lo. Le caan tampi cu kan nu le zong nan pa na nan hmu ko lai nain nan pa kha ka ngaithiam ti hlan cun a dam la lo. Kan va le zong kan palnak tampi kan hmu lai nain kan nupi le kha ka ngaithiam kan ti cu kan dam an dam an dam dam kho la lo. An dam kho la lo. Cun kan fale zong kha ka tuahsernak nih an cung an lungfah ding ahcun ka ngaithiam na ti hlan hlan cu an dam kho tak lo. Cun nai ngaichih taktak si ahcun rak ka ngaithiam mu na ti khawh hrimhrim fawn la. Nai ngaichih taktak ko si ahcun. Zeiruangah ngaichihnak taktak nih cun rak ka ngaithiam timi kha ai foih tuk, ai foih tuk. Cu ruangah langhter ka duhmi cu mah ka zawn ah hin ngaichihnak tling nih pa thinlung a lawmhter caah zeituk tiang dah nang le kei nih Peter tuk tiang in Bawipa kei cu mitling lo ka si mitchambau ka si rak ka kal tak ko kan ti ngam maw Bawipa he toidornak lungput in Asiloah Moses cu a nunnem tuk ti kan hmuh cu Moses cu te mi nunnem mi nunnem cucaah cu mi nunnem kan si maw mi nunnem kan si si ahcun kanmah chambaunak i hmu in kanmah chambaunak i hmu in kanmah chamnak a hmu in mi vialte sinah nem tein kan ṭhu dir thiam fawn maw kha cucaah cun mah ka zawn te ah hin cu bantuk sual hmuhnak chungah cun zei bantuk nun dah hong lang timi te ka van langhter to lai mu Philippi a ngan pali a me panga ah khan zeidah kan van hmuh ti si ahcun mah sualnak taktak chambaunak i hmuh taktaknak nih khan zeitiang dah a van kan hruai ti si ahcun mi vialte sinah nem tein va um u kha mi vialte sinah nem tein va um u a ti cang cucu chambaunak tling chambaunak tling timi sullam cu Pathian hmai i kan i hmuhmi kan chambaunak kha ka chimnak si chambaunak tling tiah ka langhter mu mi vialte sinah nem tein va va um u Bawipa cu tuan ah ra lai zei thil kong hmanh ah lungthei um hlah u thla nan cam ah Bawipa cu nan herhmi kha law law nan hal tikah lunglawm tein um zungzal u cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lontu nih cun Khrih Jesuh chungah ah nan lungthin le nan ruahnak kha him tein a chiah lai. Cucaah khakha Baibal ca kha nan rel zungzalmi si ko nain ka van langhter duhmi cu kha nun phannak ding ca khan a lam kha ka van chimnak si. Cucaah cun nihin ni ah hin nifatin te nawl kan ngaihnak nih hin zei bantuk thluachuah dah a kan phurh ti si ahcun zei bantuk chunglei thluachuah dah kan phurh ti si ahcun nawl a ngai lomi kan sinak kha a van kan hngalhter chin lengmang. Cucaah cun nawl kan ngaih tikah hin kanmah nawl ai ngaimi si sual lo dingmi kha a biapi kho taktak. A biapi kho taktak. Cucu keimah nun zongah heh ka cawn cuahmah mi si. Khat le ka chim si ahcun ka duh lomi thil nawl ka ngai kho maw? Keimah nih ka duhmi tiang lawng maw nawl ka ngaih? Kan Bawipa Jesuh nawlngaihnak cu amah duhmi amah duhmi tiang lawng ah khan si loin a nun nih a phanh lomi tiang ah khan a pa nawl a ngai. A pa nawl a ngai. Nangmah ruahnak ai kalh bakmi, nangmah hmun ai kalh bakmi ah khan nawl na ngai maw? Nangmah tining ai kalh bakmi nawl na ngai maw? Phundang ka chim rih si ahcun a bikin Laimi tampi nih nawl kan ngeih nawl ngeih kan har tuknak cu na pemh ning a um ve. Minung hi an pemh ning um ve. Cucaah cun minung thinlung paohpaoh nih hin keimah pemh ning a dik bik timi kha kan ngei dih. Keimah pemh ning a dik bik timi kha hmuh ning a bi tukmi ruahnak le hmuh ning cu si. Khat le kan chim si ahcun a catang a no tukmi pawl nih cun keimah ka thiam bik, keimah ka hngal bik timi lungput kha an ngei. Asinain nun a ṭhan thluahmah tikah hin ka hngalh lomi a tam tuk rih, ka pemh lomi a tam tuk rih timi kha kan hong phan thluahmah, kan hong phan thluahmah. Cucaah cun nun na cawn i na nun ṭhan thluahmah si ahcun na nun ṭhannak nih khan na khalei ka chim si ahcun na hngalhmi a tlawm tuk zia, hngalh dingmi tam tuk nai bat zia, na hngalhmi ka chim awk tlak lo zia, khalei ka chim si ahcun midang hmai ah chuahpi awk tlak a si lo zia, midang hngalhmi nak nangmah hngalhmi kha zeitluk dah a hmemi a si zia kha na van hmuh thluahmah tikah toidornak na phan thluahmah, toidor na phan thluahmah. Cucaah cun langhter ka duhmi cu nihin ah nawl kan ngai, nawl ngaih kan i thim tikah hin nawl na ngaih lo zia kha na pemh chin lengmang maw? Nawl na ngaih lo zia kha. Cucaah caan tampi cu nawl kan ngaih bu a zia me nawl ka ngai ko ṭung ka lungre thei hnga nan ti tawn. Zia me nawl ngaih kai thim ko ṭung ka thinlung a buainak um hnga. Zia me nawl ngaih kai thim ko ṭung tiah na chunglei ah khuaruahharnak um sual lengmang si ahcun ka dawtmi kunau na nihin ah Thiang Thlarau bawmh na hal i nawl ngaih lo nawl na nawl ngaih lo nak hmuh tikah khan ngaichihnak tling taktak ah na kal maw, na nun na remh maw timi kha a biapi kho taktak mi si. Cucaah caan tampi ah hin keimah lila zong zultu ṭha ka si maw timi hi khua ka ruat lengmang. Zultu ṭha sinak hi a biapi tuk hi ti awk ṭha lo. Hruaitu zultu ṭha sinak loin zeitik hmanh ah hruaitu ṭha sinak phak khawh si lo. Zultu ṭha si hi a biapi kho takmi si. Cucaah cun kan nih Pathian pennak ah cun hodah kan zul? Kan Bawipa Jesuh Khrih kan zul. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha hmuh khawh minung nih hmuh khawh lomi chunglei nun ram ah Bawipa Jesuh Khrih hi kan a zulmi kan si. Le Jesuh Khrih nu kha na zulh taktak ko a si ahcun na zulh tak ko si ahcun nangmah lei nun kha a hong lang thluahmah lai i cu nangmah lei nun hong tlang thluahmah ahcun ngaichih ding kha na ngei lengmang ko la. Ngai cucaah cun oh sorry keimah pal si rak ka ngaithiam kan van timi nih khan step pakhat a kan ṭhanter, step pakhat. Mah kha nu ah khan palnak dang a ra ṭhan la. Oh cucaah ka chim tawn kha, cucaah cun nawl ngaih cu palh nun a si tiah ka chim cang kha. Nawl ngaih cu palh nun a si, nawl ngaih cu palh nun a si. Cucaah cun nihin ah nawl na ngaih lo ahcun nai palh kho lai lo. Ai palh kho lomi si ka ṭih a nung tuk. Asinain nai palh ko zong i kai palh ti kha na duh lo sual si ah khan cun nawl ngaih nun tak kha na phan kho rih hoi lo. Cucaah cun ni hin kan palhmi hmuh i aw keimah palh si timi nih hin zeitluk in dah pehtlaihnak kha a damter ti kha langhter ka duhmi si. Vawlei cungah minung tampi nih kan har cemmi cu kanmah duhnak cio hlawt kha si zungzal si tik poah ah a har chinchin mi ka chim la, a har chinchin mi cu ka pemh bak a timi nih hin hlawt an har chin lengmang le cuka zawn ti ahcun phundang te ka van langhter to mu. Cuka zawn ti ahcun nan fian chinchin nak ding caah nun ṭhan duh maw timi ka hal kan duh hmasa. Thluachuah tampi zong duh maw timi kha hal kan duh hmasa hi bia ka chim hlan ah hin. Zei ruang ka ti si ahcun nihin ah Pathian pennak nih Bawipa nih a kan duhpiakmi hi atu kan dirhmun tiang lawng si loin kan nun kha chap chin lengmang Bawipa nih a kan duh. Chap chin lengmang Bawipa nih a kan duh. Cucaah cun na hngalh ciami dirpi kha Bawipa nih an fial lo. Na hngalhpi mi na hngalh ciami tu kha i chia zirziar in na hngalh rih lomi tu kha hngalh ṭhan ding in na thinlung on kha Bawipa nih an duhpiak. Cucaah cun hika zawn ah hin caan tampi cu Bawipa nih a dongh tiang a kan hman khawh tawn lonak le a dongh tiang in a sunparnak a langhter khawh tawn lonak cu kan hngalh ciami kha a za tuk kan ruah sual. Kan hngalh ciami kha a hngal bik in a ruah sual. Ka hngalh rih lomi a tam tuk timi le khan kar kan hlang kho ti lo. Le nawl kan ngai rua kan rak ti lo nawl ngaih nun kan rak thlau thluahmah. Nawl ngaihnak ahcun ṭhan thluahmah si ṭhan thluahmah ṭhan thluahmah khat le ka chim si ahcun khoi rak ka cawnpiak tuah khoi rak ka cawnpiak tuah minung tampi cu kanmah hngalhmi kha he chim kan duh kanmah hngalhmi chim kan duh Na hngalhmi kha na chim tuk an na ṭhang ti lo. Kan lai mu. Na hngalhmi kha na chim tuk an na ṭhang ti lo. Asina belte in dai tein na um i mi nih an hngalhmi kha ṭha tein na ngaih sin na fim chin lengmang la, na i chap chin lengmang la. Cucaah cun nihin ah kan hngalhnak va langhter khi nun ṭhannak ah dawntu ngai a si. Nun ṭhannak ding caah cun he a nga a chim lei si loin a ngai lei sinak ah nun tam tuk a ṭhang a ngai lei sinak ah. Cu a ngai lei si khawhnak cu chambaunak i hmuhnak a si. Ni na cucaah caan tampi ah nawl ka ngai ko rua a timi hna nih nawl ngaih zawn ah an i tap lengmang nak cu si ti si ahcun thil pakhat kha an hngalh tikah an hngalh tik an pem tuk ve an fiang tuk ve an fian tuk tikah mi pakhat nih bia van chim tik i a pemh lo ning in a van chim tikah mu ai khen lo tik khan direct in reject an tuah colh an hlonh colh mah khan nun ṭhang ti lomi si nun ṭhang ti lomi an hei ruah piak hna lo oh ya kei nih mah tin ka pem le ani nih mah tin pem ve le zeidah si hnga Kha. Cucaah cu ka zawn ti ahcun thazaang pek kan duhmi hna cu mi pakhat nih a pemmi le nangmah pemmi ai khah lo tikah ai khah lo tikah va hlonh ci dai ci va hlonh ci dai ci zei rel lo mum ci dai ci kha a pemmi zong kha i lak chih ve law nangmah pemmi zong hlonh a hau lo a pahnih na hman ti thiam na tam tuk thluachuan co la thluachuan co la cucaah ka langhter duhmi cu zei zei ruang te cu bia cu ka chim ti si ahcun minung hi kan pemh ning in minung nih an pemh lo tikah zei kan rel piak hnga lo kan pemh lo ning in minung nih an pemh cio tikah khan kan cohlan piak ti hna lo cu bantuk kan cohlan piak lonak nih cun kan nun ṭhannak a donh taktak ee timi kha langhter ka duhmi si cu ruangah cun pei nihin ah evangelist pakhat le pakhat kan i cohlan khawh lo cu Cu ruangah cun pei nihin ah he thla a cam bak ve mi pahnih nan rem lo cu. Cu ruang cun pei Bible ca a rel bak ve mi pahnih nan rem lo cu. Tuak man u. Kan nih hi Bawipa na kan zaangfah le keimah na qualify deuh mi panga he kan ṭhu dir ṭi le kan i rem dih ko. Kan i rem dih ko. Keimah ka thiam deuh, keimah ka hngal deuh timi um lo. Kanmah le zawn cio kan i cohlan piak. Kha. Ka dawtmi kunau hna. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah kan nun a ṭhang na ti tikah hin na chambaunak naa hmu chin lengmang maw ti zong kha biahal kan duhmi a si. Nihin ah thlarau ram kan nun a ṭhan si ahcun kan chamban a lang chin lengmang. Kan tlinlun a lang chin lengmang. Cucu thlarau ram ṭhan kan timi cu si. Na ṭhan ti lo hnu ahcun ka za cang ti ko la. Ka za cang le ti cang hnu ahcun cawnpiak duh ti lo. Cucaah cun pei nihin ABC vialte cawnpiak kan duh ti lo cu. Nunrem kan duh ti lo. Nunrem kan duh ti lo. Cucaah cun evangelist i cawnpiak sual cu ṭihnung tak, i cawnpiak sual cu kan lo cikcek cang. Cucaah cun ka lakter duhmi cu nihin ni ah hin kan nun ram ah hin zeitluk in dah kan sualnak kan hmuhmi kha kan ngaichih khawh i kan nun kan remh khawh timi kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Cucaah cun nawl na ngeih taktak ko si ahcun nawl na ngeih lo tu hi na pemh chin lengmang lai ee ti zong kha thazaang pek kan duh. Nawl na ngeih taktak ko si ahcun nawl na ngeih lo nai fiang chin lengmang la. Nawl na ngeih lo nai fiang chin lengmang ahcun nai tangdor chin lengmang ko la. Ah, ka nawl ka ngai rih hrimhrim lo. Nawl ka ngai hrimhrim lo. Na rak timi ah khan nawl na rak ngeih taktak ko ti kha a fiangmi si. Ah, kei cu nawl ka ngai kho bak lo. Ka chambau bak hi. Cucaah cun hi nun hi cawn cuahmah ka herh ko, cawn cuahmah ko rak ka chim tuah, rak ka cawnpiak tuah u, rak ka remh ve tuah u, na ti khawh si ahcun cu nih cun tampi thluachuahnak an phur lai ee ti kha langhter ka duh. Cucaah Kimat Ministry thawngṭha a ngaimi vialte, Bawipa nawl ngaih ai thimmi vialte nawl nan ngaihnak ah hin Thiang Thlarau nih bia an ruah hna tik i nan nun nan hmuh tikah hin keimah ka palh ko ti tiang lawng si loin ngaichih hi a herh kho taktak i ngaichih hi Bawipa lei kar kan hlannak ding caah Bawipa lam a kan on piak lengmang mi si. Cucaah cun ni na sualnak hmuh tiang lawng a za lo, ngaichih herh taktak ko ee. Cucaah cun ngaichih hmanh ah ngaichihnak tling taktak a herh i ngaichih taktak ding cu toidornak nun a kan hruaitu si. Ngaichihnak tling nih hin pa a lawmhter, ngaichihnak tling in kanmah lila zong a kan lawmhter i cu bantuk kan sualnak chung a kan luatter i damnak a kan pek. Mah sualnak chung i mah sualnak i hmuhmi chung luat a hau taktak i cu kan i hmuhmi tiang lawng kan kan sual si cun kan luat la lo. Ngaihchihnak tling kan kir a hau. Ngaihchihnak tling lawng nih luatnak kha a kan chuahpi khawh. Le minung tampi cu kan i ngaichih tawn lengmang nain ngaihchihnak tling kan phanh lo caah khan kan nun a rem ti lo. Kan nun a rem ti lo. Cucu kan nun a ṭhang hna usih ti kha langhter ka duh. Le nun ṭhannak ding caah cun sual hmuhnak in ngaihchihnak tling ah ngaihchihnak tling nih khan kanmah nun damter lawng si loin kan pawngkam nun zong a damter caah khan kei ka dawt, keimah pal si, keimah santlai lo si timi zong kha nautat lo tein ngaihchihnak dah a kan phakter i cu bantuk bia nih cun Pathian zong a lawmhter i kan pawngkam zong a kan lawmhter. Cucaah fapa tlau pa nih cun Bawipa, nangmah hmai lawng a si lo ee, ka pa hmai zong ka palh ee a ti. A pa zong kha timi cu Bawipa hmai ah ka palh hmasa i nangmah sin zong ka palh ee ti kha chunglei Thiang Thlarau rianṭuannak in a rak langmi nunnak a si kha tuzing ah thazaang pek kan duh hna. Cucaah Bawipa nih ai thimmi vialte Bawipa nawl nan ngaihnak a Thiang Thlarau nih bia an ruah chin lengmang hna selaw nan chunglei nun ah zei ka ti la, na thabatnak tete a hong chuahter lengmang tu Pathian hmai i na palhnak tete mu biachim na van thiam lo van chim sual mi zong va si ko seh, asiloah nun na thiam lo na van nun sual mi zong va si ko seh, na tuah lo ding na van tuah sual mi zong si ko seh, kha bantuk zawn tete ah khan Thiang Thlarau nih in bawm chin lengmang selaw, aw ka zawn te ka chim lo ding mi ka chim, aw ka zawn te ka tuah lo ding mi ka tuah timi kha na van pemh lawng si loin kha rak ka ngaithiam mu, kha ka zawn te ka chim lo mi ka chim sual, kha zawn te kha ka tuah lo mi ka tuah sual tiah ngaichihnak tling in nifatin te kan nun ṭhanter hna usih law kan nun a Bawipa nih a langhter duhmi a sunparnak hi langchin langchin lengmang ko seh timi in thazaang la hna ti kha Jesuh min kan sawm hna. Bawipa nih a bia kan zate caah thluachuah pek caah kan Pathian min thangṭha ko seh.